Iyi ni radio BBC gahuza miryango. Ivuga irondere kuri metero 19, 25, 31 na 41 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni isaha 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi, muri kumwe na Florentine Kwizera. Ndabaramukije mwese abakunzi ba BBC gahuza miryango, ndabahaye ikaze muri iki kiganiro cyo kuri uyu wa kane itariki 2 z'ukwezi kwa kabiri nyene muri 2023 mu rugendo ariko arasozera muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Umwungere wa Eklezia Katolika Papa Francis yasavye ugwaruka kwironderera kazoza kazira ibiturire no kwinubana. Ishirahamwe Shell ridandaza ibitoro ryarungutse cyane mu mwaka uheze, ahanini kubera gusuhukira mu bukene bw'inguvu bwateye ku isi kubera intambara y'Uburusiya muri Kane. Muri Kenya havugwa urubanza rw'abigisha 6 baregwa kureka abana bo mu mashure y'intango bakigana gukora imibonano mpuzabitsina. Tubafitiye n'urunana muri iki kiganiro gihagarikiwe na Prudence Ngiyumva. Nongeye kubaha ikaze. Ikigo Shell cimbura kikagurisha ibitoro na gaze carungutse hafi miliyaridi 40 z'amadolari mu mwaka uheze wa 2022 mu gihe ibiciro vy'amasoko ntanganguvu vyateye biduga kubera intambara y'Uburusiya muri Ukraine. Iyi nyungu yikuvye kabiri ugereranije nayo Shell yari yaronse mu mwaka uyu muri 2021, kandi nta kindi kigo c'ubudandaji na kimwe c'Ubwongereza cashoboye kunguka nk'uku. Shell yahaye abanyamitahe bayo miliyaridi 6 z'inyungu, aya akabarenze ayo yashoye mu migambi y'amasoko yisubiriza. Iki kigo kimenyesha yuko kizoriha amatagisi ku rugero rw'inyungu z'umurengera caronse mu Bwongereza, nubwo ibice 95% vy'iyo nyungu ya Shell bituruka hanze y'Ubwongereza. Ibigo bikeba vya Shell vyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika navyo nyene vyarungutse cane muri uyu mwaka uheze wa 2022. Ishirahamwe riharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu Amnesty International rihamagarira ico kigo cimbura kikagurisha ibitoro Shell gusukura ahasesekaye ibitoro bigahumanya ubutaka, amazi ndetse n'amafi, bikankiriza imibereho y'abanyagihugu muri Nigeria. Ako kamo Amnesty International igateye inyuma y'igihe gitoyi abanyanigeria bo mu karere ka Delta di Niger baharugwa mu bihumbi batanze ikirego muri sentare y'i Londres basaba indishi y'akababaro kuri Shell. Umuyobozi wa Amnesty muri Nigeria Osayi Ojingo yavuze yuko iyaba ari ubutaka bwo ku mugabane wa Buraya bwahumanijwe hari kuba ingaruka ziboneka. Shell yo yavuze yuko idashobora kubazwa ingorane zatewe n'irindi shirahamwe ryo muri Nigeria rikukirira, ko rero urwo rubanza rwategerezwa kuburanishirizwa muri Nigeria. Amakuru aturuka muri Sudani y'Epfo avuga yuko abitwaje ibigwanisho bikomakomeye bayoboka General Johnson Oloni wigometse ku butegetsi bariko bariyegeranya ku bwinshi mu buraruko bw'igihugu aheruka ubugizi bwa nabi bukomeye hagati y'amoko. General Johnson Oloni n'umugaba mu gisirikare adacana uwaka na leta y'imfata kibanza ya Sudani y'Epfo. Yagwanye n'ingabo za leta kuva mu kwezi kw'icenda muri 2019, igihe yatangaza yuko ari wazosubirira icegera c'umukuru w'igihugu Riek Machar nk'umukuru w'ingabo z'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Inkuru ya Emmanuel Igoza mwishikirizwa na Ivete Kabatesi.
Okay, muradutunga nitwabishobora turagaruka kuri iyo nkuru yo muri Sudane y'Epfo. Reka tubabwire yuko ku munsi wiwe wa nyuma w'urugendo arimwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umwungere wa Eklezia Katolika Papa Francis yabonanye n'abarenga ibihumbi 6 mu gwaruka ku kibuga co mu mugwa mukuru Kinshasa. Mugwamo gw'amashi y'urutavana ko rero bakaba yabahamagariye kwigenera kazoza katagiramwo ibiturire no kutizerana. Yasavye ugwaruka kwirinda gukumira abo badasangiye intara canke ubwoko. Iryo jambo ryiwe rero rikaba ryakomeza guhundwa amashi buri kanya, aho abafasha ba papa muri urwo rugendo barinda kuja kuri mikro kugira ngo basabe abari muri uwo mubonano ku kibuga kugira agacerere kugira ngo ashobore nawe kuvuga. Papa Francis ateganya kuva muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ejo bukera yerekeza muri Sudani y'Epfo muri urwo rugendo. Imumva ni BBC gahuza miryango. Tubandanirize muri Kenya, abigisha 6 barengukijwe muri sentare muri ico gihugu inyuma yo gutabwa muri yompi kubera video babonekamwo barekurira abana bo mu mashure y'intango kwigana ibijanye n'imibonano mpuzabitsina aho hari mu ishure ryo mu burengero bw'igihugu. Iyo video yakwiragiye henshi mu gihugu bituma abantu bayivuga ko amajambo menshi. Abo bigisha bafashwe abo mu bushikiranganje bw'indero bamaze gutanga ikirego. Inkuru ya Osob Elmi mwishikizwa na Jean-Claude Mwambutsa. Muri iyi video y'amasegonda 29 yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga, uduhungu 4 twambaye imyenda y'ishuri tutegekwa n'abarimu kuryama umwe ari hejuru y'undi. Humvikana ibitwenge hafi aho by'abantu bakuru nabo bashobora kuba ari abarimu. Umwe mu bana agaragazwa arira. Umunyamabanga mu biro by'uburezi bya Kenya yasabye ko abarimu 6 bakoraga muri iri shuri riri mu burengerazuba bwa Kenya birukanwa ndetse hakanafatwa ibyemezo byo mu rwego rw'imyitwarire. Ubwo batagaga muri yombi, igipolisi cyemeje ko iyi video yafatiwe muri iri shuri. Iyi ni BBC gahuza miryango. Leta zunze ubumwe za Amerika zirakomeza gushinga imizi muri gice c'ubuseruko ushira ubumanuko bwa Aziya biciye mu masezerano mashasha mu vya gisirikare n'amazinga ya Philippine. Ingabo za Leta zunze ubumwe za Amerika zemerewe gushinga ibigo bishasha 4 hafi y'urubibe na Taiwan, ahasanzwe hari impungenge yuko Ubushinwa bushobora kuhatera. Ubushikiranganje bw'imigenderanire bw'Ubushinwa buvuga yuko ayo masezerano abangamiye umutekano w'akarere, ariko Leta zunze ubumwe za Amerika n'amazinga ya Philippine byo bikavuga yuko azotuma ahubwo amahoro n'umwidegemvyo bitsimbatara. Mwidambo yashikirije ari Manila, umushikiranganje wo kwivuna abansi wa Leta zunze ubumwe za Amerika Lord Austin yavuze yuko ivyo bigo bitazohahora. Avuga yuko bizoha ingabo za Leta zunze ubumwe za Amerika akaryo ko kubanguka. Iyi mwumva ni BBC gahuza miryango. Tugeze ku isaha imwe buri minota 22 mu karere k'ibiyaga binini. Umurusiya yahoze ari umusirikare yabwiye BBC yuko yiboneye abasirikare b'Uburusiya bakora ibyaha byo mu ntambara birimwo kuboreza igufa abantu no gusahura. Konstantin Yefremov yarafise ipeta rya lieutenant yiganye ingena umwe mu basirikare ba Ukraine yari yagizwe imbohe bamukanze ko bamwishe mu kurasa bamufatiye inkoho ku musaya, n'ukuntu uwundi mukoroneri w'Umurusiya yarashe uwundi mu kuboko no mu kuguru igihe yari karasambishwa. Yaravuze kandi yuko hariho n'ubusahuzi bwakozwe n'ingabo z'Uburusiya ku kigo c'igisirikare ca Ukraine. Inkuru ya Steven Rosenberg mushikirizwa na Victoria Uwonkunda. Konstantin Yefremov yari umusirikare mukuru mu gihugu cy'Uburusiya, yari umuyobozi w'ishami rishinzwe gutegura ibisasu. Nyuma y'iminsi 3 Uburusiya butangije intambara yoherejwe muri Ukraine. Mu kiganiro yagiranye na BBC, bwana Yefremov yavuze ku byaha yemeza ko yabonye abasirikare b'Uburusiya bakora, birimo ubusahuzi bwakorewe ku birindiro by'ingabo za Ukraine zirwanira mu kirere byari byafashwe n'Uburusiya.
yavuze ku buryo burambuye uko imfungwa z'abanya-Ukraine zahatwaga ibibazo mu buryo butarimo impuhwe. Yavuze ko hari igihe yabonye umukoloneli w'umurusiya arasa umunya-Ukraine mu kaboko no mu kaguru. Afashijwe n'umuryango uharanira ikiremwamuntu wo mu Burusiya, Konstantin Yefremov yashoboye guhunga Uburusiya. Ibiro by'ishami rya Loni ryita ku burenganzira bwa muntu bivuga ko imfungwa z'intambara ku mpande zombi zirwana zakorewe ibikorwa bibi birimo iyicarubozi mu mabohero. Ubushinwa buranegura umugambi wa Canada wo kwemerera impunzi zo mu bwoko bw'aba-Uighur bagera ku bihumbi 10 bakinjira mu gihugu mu kiringo c'imyaka 2 iri imbere. Inama nshingamateka ya Canada yarayitoye atanumwe avuyemwo ingingo yemerera izo mpunzi, aho bavuze yuko hari amayeri y'Ubushinwa agerageza kugira ngo izo mpunzi zisubizwe mu gihugu. Iryo tora ry'inama nshingamateka ntiribwirizwa gushirwa mu ngiro bwa tegeko, ariko kuba ryarashigikiwe ku bwinshi bishobora gushira igitsure ku mushikiranganje wa mbere Justin Trudeau akumva yuko abwirizwa kurishirako igikumu. Abashinwa bo mu bwoko bw'aba-Uighur bagera kuri miliyoni nibo bugaraniwe mu bigo bafungiwemwo by'agateganyo mu buraruko bushira uburengero bwa Xinjiang muri iyi myaka ishize. Ubushikiranganje bw'imigenderanire bw'Ubushinwa burahakana yuko hari amakosa bwakoze, aho bwemeza yuko mu karere ka Xinjiang abantu ngo babayeho mu mahoro ndetse bakora banezerewe. Twari twababwiye rero mu makuru yacu yuko muri Sudani y'Epfo havugwa yuko hariho abitwaje ibigwanisho bikomakomeye bayoboka umujenerali yitwa Johnson Oloni bariko bariyegeranya. General Johnson Oloni akaba ari umugaba mu gisirikare adacana uwaka na leta y'imfata kibanza ya Sudani y'Epfo yagwanye n'ingabo za leta kuva mu kwezi kw'icenda muri 2019, igihe yatangaza yuko ari wazosubirira icegera c'umukuru w'igihugu Riek Machar nk'umukuru w'ingabo z'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Reka rero iyi nkuru ya Emmanuel Igunza tumve ko mushobora kuyumva mu ijwi rya Ivete Kabatesi. Muri iyi minsi ishize amagana y'abarwanyi bo mu bwoko bwa Agwerek bikusanirije muri leta irangwamo umutekano muke ya Upper Nile. Nabayobotse General Johnson Orono witangaje ubwe nk'umuyobozi w'ingabo zitavuga rumwe n'ubutegetsi muri Sudan, akabarwanya guverinema kuva mu kwezi kwa 9 2019. Umwuka mubi uje mu gihe abantu bahungiye mu gihugu imbere kubera imirwano hagati y'amoko bari batangiye gusubira mu byabo. Umuryango w'abibumbye UNI uvuga ko uko kwikusanya kw'abo barwanyi ari ikibazo ku baturage b'abasivile kandi bishobora kubangamira ibikorwa by'ubutabazi muri ako gace k'imvururu. Abantu amagana barishwe kuva mu kwezi kwa 11 ubwo imirwano ikaze yadutse hagati y'abarwanyi ba General Oroni n'ingabo za leta. Sudani y'Epfo irakomeza kwibasirwa n'imirwano ndetse n'imvururu z'amoko, nubwo hari amasezerano y'amahoro yashizweho umukono mu 2018 hagati ya Perezida Salva Kiir n'uwahoze ari umuyobozi w'abarwanyi ubu akaba ari umukuru w'igihugu wungirije Riek Machar. Reka ubu naho abakunzi b'urunana rero ubu ni umwanya wanyu. Honorine akomeje kutavuga rumwe na Karemera ku myitwarire ye nk'umugore utwite. Hagati mu gihe Petero yitegura gusubira ku ishuri, ababyeyi be baramusaba gukura amasomo mu mateka yanyuranyemo na Mutesi. N'urunana. Warebye icyo iyo mwamurebwa ye? Petero ntiyari amaze kuyiha ubwatsi aka kanya. Oya rwose nimwongere muyihe. Ongere wihesha Petero, ongere uyiheye. Ko nari maze kwitegura se ubusi niyanduzara? Uragiye se? Ibintu byose nari maze kubitunganya ubu nayingiye rwose. Ahubwo igisigaye nuko basezera. Nuko nukugenda muhoro sha. Uzagira amanota meza rwose sha, uzagira amanota meza. Nukuri papa. Hanyuma se imirimo ya Patrick usize udahinze Pete, ubwo ntushaka kudusiga mu makimbirane yawe na bagenzi bawe? Aha. Ariko nta kibazo mfitanye na Patrick. Muragifitanye Pete, muragifitanye.
none se ntiyaguhaye umurima ngo ugomba guhinga kugira ngo ube umushizemo ideni umwishyure mbese nanjye nibyo navugaga uriya muhungu ntazaze kumvugaho ubusa ngo aje kunyuza nta kintu yampaye nta kintu twumvikanye rwose erega mwigira ubwoba ibibazo Tutabugira bya se. Patrick narabikemuye rwose wabikemuye ute ubu se amabavu mubona mu ntoki zanjye nayo gufata ikaramu mama oya pete ahantu wambwiye yaguhaye guhinga nahanyuze mu kanya mbona ntihahinze nyine sinahamaze hose ariko hasigara ukuntu twabyumvikanye ubu nta kibazo mfitanye nabo niba cyangwa mushidikanya mubwire mbaye nimero ze mumamagaye mumwibarize oya ntacyo ndinda kumubaza niba mwarabikemuye ibyo ni byiza rwose nta kibazo naho amabavu yo ubu yataka kuko ari meza cyane rwose azajya kwibuza ko icyakujyanye ku ishuri hari ukwiga atari ukujya mu gakungu urwo ni urwibutso aha dore nanjye numva ngo iyo ngiyo za kaminuza haba abakobwa b'ibizungerezi ntugenda ukabura kwiga ugasubira muri ako gakungu kururu n'abakobwa birakureba ibyo ni akazi ke aho mwene munyakaza mujyaje ntahazi ubu ntaho ubona ayiwe we ahubwo se ko yagize amahirwe akamutera inda gusa iyo haba hariyongereyeho no kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina nka sida ubu ngubu abariye uri kumva ingaruka zo kwishora mu mibonano mpuzabitsina ukiri muto ya pete arababyumva uri kumva ingaruka zo kujya mu busambanyi ni ukuri ndi kuzumva papa kandi noneho si no kuzumva gusa kuko naniboneyeho ibi ndi kunyuramo byambereye isomo rikomeye ntakura mu yindi kaminuza iyo ari yo yose ku isi Honori hejuru y'umwana wanjye utwite umenye ko ntakwemerera kwikora ibyo ushaka byose ugomba gukurikiza inama wahawe n'abaganga nta kindi ariko se ko numva wubatse ku baganga abaganga n'Imana ngo baramenya ibintu byose ngomba kububakaho kuko batubwiye ko inda ya mbere yavuyemo kubera uburangare bwacu bwo kutisuzumisha no kutubahiriza inama zose batugira kuri uyu rero nta kosa ngomba gukora iyo wari uzi ko nibyo ndi gukora byose rero ndi kugira ngo nzabyare umwana kandi muzima ibiki urimo gukora kurwara ntiwivuze ngiye igitekerezo cyane cyo kujya kwa nyogokunda gikomeje nimbona amaze kubyara neza nzagaruka ntabwo nabikwemerera urambuza ariko se kujya iwacu kubera iki Karime ubwo se ukazaho ute kandi utwite uko nzabaho kose Honori ibuka icyo batubwiye ku mirire y'umugore utwite batubwiye ko umugore utwite agomba kurya ibikomoka ku matungo nk'amagi amata amafi indagara inyama n'ibindi urumva nugenda nzabona uko mbiguhahira ubwo urashaka kunyurira ngo nyogokuru ntazabasha kubimbonera kandi baratubwiye ko ibikomoka ku matungo bitagombera ubwinshi n'iby'amakere biraboneka nzabwira nyogokuru ajya ntekera amafunguro arimo indagara ubundi nyine ngurire n'amata ariko wibuke ko abaganga batubwiye ko umwana aba akeneye kuba hafi y'ababyeyi be bombi kuva akiri mu nda kugeza avutse ese navuka sinzamukuzanira nyine mukajya umuterura mugakina uko ubishaka kose ariko urumva ko igihe cyo kumuririmbira no kumucira utugana akiri mu nda kizaba cyararangiye umuntu Honori tugiye kwa mama tukamusaba imbabazi twahombiye ahubwo se tumwihoreye akibana natwe tukibana nk'uko abishaka twahombiye kirahari uriya ni mama niwe nyirakuru w'abana bacu kumwihunza no kumugendera kure bituma akeka ko tumwita umurozi kandi mu by'ukuri mama ntaroga ubwo rero urumva tuzagenda tukamwikubita imbere imitwe tukayicurika ngo mutubabarire banyakugira imana ubu se urandangije Patrick hari ahasigaye se gutya Stefa hanyuma si ibi byanwa kutabyogoshe kandi aribyo binzengereza nashaka kwisomera agasosi nkumva byantanze mu isorori kandi ubona nabugucongeye neza dore ku mpande nahogoshe ubundi hano imbere rwose ndaburinganiza neza kuraho umwanda useka ibivuna muheto byogosha mu cyumweru kimwe ikindi bikaba byakuze nanone ubu mbumareho neza usigara umeze nk'akagabo maraho rwose ahubwo uhita ubwira Nadine ashyushye twatuza twogesha mu mutwe urangiza ahita anyuzana itahira hakiri kare nta kibazo rwose ndakwegereza Stefa amazi ashyushye arahari reka nta bitoki by'ikigabo nshaka mu mutwe wanjye bwira Nadine aba ari we unkarabya numve twa dutoki twe Nadine se ndamubwira je Stefa ntabwo yakoze se mwese ntabwo uzi ko Nadine yigendeye bandoga rwaje kare ntabyo namenye pe yagiye se sha yagiye ryari se ko tambwiye yahunze wa mugabo baguze wa murima wawe kuko yendaga kumwica mwica se muzizi iki yamwakaga ibyangombwa byawo ngo bajye guhinduza kandi Nadine ntabyo afite
yamwaka n'amafaranga ye ngo agumane mu murima we nayo Nadine akayabura afatira umwanzuro wo kwigendera. None se yagiye? Ubu nahamenye koko Stefa ko yagiye ntawe abwiye na nyese aranyese bikaba byaramuyobeye. None se umwana wanjye nawe yaramujyanye cyangwa hari ahantu yamusize? Gusa umwana muto kuri yirumva yamusiga Stefa yaramujyanye. Ye? Ntaso nagatinyuka kanjyanira umwana atambwiye koko ntambwire hamujyanye. Ubwo se urumva ibyo bintu byumvikana? None se ko bikubaje kandi arabonaga n'ubundi utamwitaho Stefa. Ubundi wajyaga umufasha iki? Ebyo byihorere ntabyo zisha. Urumva? Umwana w'umuntu aba ari umwana we. Ushobora kumara igihe ntacyo umuha ariko ukamureba nyine ukumva urishimye. Kurya se wananirwa no kumugurira igi rimwe cyangwa guhanyina indagara za 500 ngo mwongere mu byamuha? Sha byihorere ntabyo ntaguze uko nari mbanye na Nadine. Urumva? Gusa uko byasa kose ngomba kumushakisha nkamenya aho yanjyaniye umwana. Ubwo se ndacyagera nimero ze za telefone ra? Aha nta kundi nyine ubwo reka twiganirira ibindi ari nabyo byatuzanye tuza kugusura. Murashaka kuganira iki se kandi n'umurozira? Ibyo ni ibiki uvuga mama? Hano nta murozi rwose uhari kuko sindoga nturoga na Honorine ntaroga. Hanyuma se ko mperuka ndi umurozi kabombo mwaje kubunkuraho ryarira? Niko nyiramuko watinyutse ute koko kuza mu rugo rw'umurozi? Nta murozi nzi njyewe. Nudacunga neza rero bukandagira cyangwa ubutambuke bugukuriremo inda. Mama nukuri rwose hangana ibyo ngibyo bireke. Wumve ko twaje ahangaha tugukeneye ngo tuganire nk'abana baganira n'umubyeyi. Kuva ryari se mumenye ko ndi umubyeyi ra? Kuva dusamye inda ya mbere tukabigira ibanga ikavamo twahinduye imitekerereze n'imikorere tubona ko rwose muri Nyarurembo nta wundi muntu mukuru hari dufite watuba hafi nk'abana bakiri bato. Ubundi musamye ya kabiri mubihisha umurozi ngo atazabarogera umwana ariko ye. Mama nukuri rwose ntago twabigushe ku bushake kubera kubyuka njya ku cyuma Honorine nawe inda yamuguye nabi nta kigendagenda kandi nawe ukaba utakigera rwose iwacu twabuze umwanya wo kubikubwira. Mbese ubwo kuvuga uti Imana yaduhaye umugisha twasamye indi nda ni ijambo rikomeye cyane risaba kubanza kwitegura ukabona amasaha 10 yo kubimenyesha. Nanjye niyo mpamvu mvuga ko twaje kugusaba imbabazi nk'umubyeyi wacu kuko twarakosheje rwose. Muje gusaba imbabazi da? Ubuse murasaba imbabazi umurozi ngo azabamumarira iki Kareme? Ibyo bintu by'uburozi rwose ntihongere kubivuga mama kuko ntawavuze kuroga. Naho byo kudufasha byo ni byinshi kuko urugendo rwo gutwita niba rworoshye cyane cyane nk'umuntu nka Honorine ubu twise bwa mbere. Honorine wose ni wowe umuvugira we nta muntu afite cyangwa nuko we yumva atasaba imbabazi umurozi kazi? Nese kushaka kurira mute? None se urumva bishimishije koko Pete urutwa niyo utaza kunsezera? Ntabwo nekujya ntagusezeye by'umwihariko ngo nanagushimire mute. Unshimira iki? Gushimire ko wamfashije kwishyura Patrick nkaba ntandukanye nawe amahoro. Itamari amafaranga rwose ntabwo mba nsubiye ku ishuri igihe. Nagombaga kubikora kuko cyari igisebo kuri we nanjye kubona umusheri wanjye wiga muri kaminuza yirirwa ahingira imishike y'abaturage. Nukuri warakoze cyane sinzi uko nabona uko nzabikwitura. Gukomeza kunkunda byonyine birahagije Pete. Ubundi navuga ngo uzige neza nubwo ngiye norewe na fistire. Shase ko ntacyo nayikoraho iyo wana ari umuganga nzi kuyivura niko narayikuvuye kera cyane. Hari ubwo nyeka ko ari ukubeshya naho baganga bayivura batabaho. Ubwo se abaganga bataba ku kigo nderabuzima nibo be ku bitaro by'akarere ubwo baganga babahe koko? Oya ngo babaho no kuri da. Ahubwo ikibazo nuko usanga inzobere zabyiye atari nyinshi. Uzakomeza ukurikirana amahirwe atazaza akagucika. Nzabikurikirana ne Pete. Urabona nzajya nirirwa kwa muganga uko bwije uko bugiye nagiye kubaza aho randevu yanjye igeze n'uyu munuko. Uzajya wihangana ugiye mute cyangwa uzajya ubaza nonse hata nk'umujyanama w'ubuzima ntiyabiyoberwa. Sha fistire we umwanzi wese arakakurwara. Ubu nanjye sha nakabaye mfunze ibikapu ngiye kwiga muri university. Ako nukuri ntugakunde kuvuga ibintu byo kwiga kaminuza turi kumwe mute. Uko bivuze ngiyeyo we waravuyemo numva ari ikintu ku mutima kimbwira ngo warahemutse. Pete so hemutse ningiye wihemukiye.
iyo nemera ngo turyamane turi bato cyangwa nanabyemera nkibuka agakingirizo simba narahuye n'ibibazo byose. twese twabigizemo uruhare mute kuko nanjye ugakingirizo sinakibutse. Iyo icyo kintu cya kaminuza rwose cyumbabarira ntukakigarukeho kuko birambabaza cyane. Nanjye rero birambabaza iyo mbonye abandi bana twiganaga basubiye ku ishuri mpita nibuka ko nakabaye niga nishimye nkabo nta kibazo mfite. Jya wihagarara wumve ko byose bigishoboka mute. Ntawumenye icyo ejo hahatse wabona nyuma yo kubaga uzakira ugasubira no kwiga. Nibe nawe urankomeza niyo waba umbeshya ariko binera ikinya cy'akanya gato. Oya ni ukuri ntabwo mba nkubeshya ngo ngutere ikinyamute ahubwo ibyo mba nkubwira ni ukuri. Nta gitangaza ko ejo rwose wasubira kwiga ukarangiza ukigirira akamaro ndetse ukakagira n'abavandimwe bawe. Pete gusaba ikintu kimwe niba ari icyo mfite cyangwa nshoboye nsabe ndakiguha mute. Nubwo mfite iyi fisitire nkaba nakiri mutesi mwiganaga mu mashuri ariko uzambare nugera ku ishuri ugahurayo n'abakobwa b'abasirimu njya numva biga muri za kaminuza. Ntuzanyibagirwe ngo nsimbuze undi musheri sibyo Pete? uretse gufunga amanza ngo aze gato Patrick. Urambabara uzagaruke ejo ko bwije nta wundi mukira nakira pe. Umuro nakane gato yewe ntabwo ngutinze. Ese ni wowe? Ni njyewe nyine. Simbona sabwo nta n'umusatsi ufite. Nyine usanga ukiri mu kazi bari kunshongera ubwanwa. Ariko nta kibazo nzagaruka ejo bundi n'ubundi kwiyogoshesha sibyo yari binzanya hanini. Hanese ko nta kindi dukuretse gutunganya imisatsi waruje gukora iki? Narinje kukubaza amakuru cya kigore mukorana ngo ni Nadine mwana. Narakibuze burundu. Nadine se wamukora ko abantu bose bamubuze. Nta muntu numwe muri Nyarurembo uzahana Nadine aherereye. Ariko se nawe ntaho uzi Patrick? Ni impamo y'Imana ntaho nzi rwose. Mwana ko nabonaga muhora mupanga diru urashaka kumbwira ko kugeza uyu munsi ataragwamagara ngo kubwira ahantu aherereye? Nukuri ntabwo nahamenya pe. Ntibishoboka. Rwose ndagura akantu ariko kumbwira ahantu Nadine aherereye. Umva Patrick urabizi nkunda inoti. Ndaziguha. Ariko niyo wampa miliyoni ngo nkubwira ahantu Nadine aherereye ntabwo nahamenya pe. None se nta nubwo mujya muvugana kuri telefone? Telefone yasibaho ko nayo yayikuyeho. Yayikuyeho ariko ngiye kuko muramuhamagara buri kanya hari igihe ngira amahirwe nkumviciyemo. Hanyuma se wamubaza aho ari cyangwa uko azabona amafaranga yakakubwira ngo iki? Yehorera sha. Mubaza se yayitabye ahubwo. Niyo ngerageje gukoresha indi nimero atazi sinzi kimubwira ko ari njye umushaka ntayifate. Biragaragara ko ugiye gushya rero. Nako warahiye byarangiye. Indushya. Hayenya nuko mwaguza dani ngo aguhe ibyangombwa by'ubutaka byerekana ko ari ubwe koko n'amafaranga wamuhaye akabera yacikanye urumva udahiye. Shange undeke Patrick. Ara amafaranga yaramvunye mani sinayahomba ngo aribwe n'umugingo utazi ko nayakoreye. Ubuze icyo ngiye gukora? Ugiye gukora iki? Ejo kari ndatangira nubaka mu isambu yanjye ntitaye ko nta byangombwa byayo mfite. Ikizaho nzanga umuti ngiye umwana w'umusaza mu Nyampama. Iki cyemezo se kizamuhira? We wamugiriye ihe nama naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Barakoze wo mu runana dusa n'abariko barasozera ikiganiro cacu cyo kuri uyu mugoroba mu dutunge rero ku maji amwe tutashoboye kubumvisha nkuko twavyifuza. Murabizi ko ivyuma bidasezerana twari twababwiye yuko Papa Francis uyu munsi wari wa nyuma wiwe w'urugendo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo aho yasavye ugwaruka babonanye kwirinda gukumira abo badasangiye ubwoko. Reka tumve. Questo dito guardatevi dalla tentazione. Ndabibabwiye muri yubara amosha yo gutunga uwundi urutoke gukumira uwundi kubera yuko adasa na wewe. Muraja kure ugwanko rufatiye ku ntara ubwoko canke icyo aricyo cyose kigutuma wumva utekanye ari uko uri kumwe nabo musa gusa. La negazione della comunità. Naho rero tubasezereye turabashimiye mwese abahisemo BBC gahuza miryango. Tubibutse yuko ibiganiro vya BBC mushobora gusubira kuvyumva muciye kuri podcast canke Spotify. Hanyuma rero murashobora no kongera kumviriza ibiganiro vyacu muciye ku rubuga rwa internet bbc.com /gakitse gahuza. Kino kiganiro na bashikirije twafatanije na Prudence Ngyumva yaragi hagarariye mu buhinga bw'ivyuma naho hari Jeme Gani. Tukaba rero tubakengurukiye ko mwahisemwo BBC gahuza miryango. Mukomeze kugira ibihe byiza.